Hi guys, appíngém kumríksudung, Hemonto Pegu YouTube channel kané takamé. Ngoluk dolu sé Aligarung émna gariyé accident kang émpayé, fishery ro youth but kang édémíng nolum ajjouko ngo dekaiye, kabil duji gari dé kapké lala duji. Nolu video sém skip mapé kala duto. Édík tani katak sul duji édémsin dekaiye kato. Télé katok télémpé gari dé kulat kang odokké fishery dé sokkídíko fishery sok adangko porilayém garungai odokké télémpé kelat kang driver dé basi kabona. Tani katok kéra tokké hin gíyang gela nolum dekai biyé. Sé katok kéra sokké odokké tani kídí éddíko kala duji nolu kabegé dupé sokkídíko taniyé gíkum sugela gari sém kala dung appíngé. Supak odokké L&T dé kesangkupé émna among kídí sém nerjin sula dung kapé gari sém kesa ikuji appíngé video sém kapolai. Odokké guys, gari dém lasa tíla dung, JCB é, L&T é, duitangko lasa la dung, odokké. Édémíng nolum video sém ngo ajjouko dekaito, odokké kapé video sém kadoji appíngé like, comment, share bilang, odokké lekon video do appíngém ríksuyeku, bye bye.